Jurus api. Ampun, panas, panas, panas. Minggir, minggir, darurat. Jangan lupa like, share, dan subscribe di channel Mobil Hebat, teman. Lonceng berbunyi, tandanya kereta mau lewat. Tak kusangka Ibu Peri turun menjenguk teman-temannya. Din Samsudin mau kawin, potong rambut panjang. Wadidaw, ada Iron Man sedang beraksi. Oh no. Le, telolet le. Mas, lagi ngapain? Ih, kurang kerjaan. Aku mencintaimu sederas hujan, tapi kamu malah melayu-melayu ngentasi kumbahan. Ah, kepeseng. Dong tang dong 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 dong tang. Buset, odong-odongnya berubah jadi kereta api.